Двоих сотрудников погранслужбы Украины с арсеналом оружия задержала полиция в Харькове на центральном автовокзале. Пограничники ехали из зоны АТО домой транзитом через Харьков. В сумках у них нашли гранаты, помповые ружья, патроны, ножи. Задержанные родом из Хмельницкой и Одесской областей, в Госпогранслужбе Украины объяснили, что это их бывшие сотрудники. Данных військовослужбовців було звільнено буквально на днях після завершення контракту. Нами відразу було організовано перевірку наявності зброї та боєприпасів з підрозділів, де затримані проходили службу. Зброї та боєприпасів виявлено не було.